せーの。アウェップ安心通信。皆さんこんにちは。アウェップのすきがらです。ナダジンです。今月のアウェップ安心通信は、6月ということで、日本の6月梅雨の季節に、関係するいろいろ情報をお伝えしようと思います。まずですね、梅雨の季節、日本はだいたい6月の半ばぐらいから7月ぐらいまで梅雨と呼ばれる季節で、とても雨の日が多い、曇りや雨の日が多くて、時々大雨になったり、そろそろ台風も来るような季節になってきますので、もう一度大雨や台風への防災備えのことを、お伝えしたいと思います。で、今映っているのが、兵庫県の国際交流協会が作成している子どもと親の防災ガイドブックというものです。これ前からあるんですが、昨年新しくなりまして、いろんな言葉で、防災について知ることができます。で、今映っているのはフィリピン語版です。で、この中で特にちょっと今日は大雨、台風に関する情報のページだけちょっと抜粋してるんですが、ここは、風水害、土砂災害、大雨で、水の被害や、あと土砂崩れが起きたりすること、土砂災害ですね。その時の避難の指示レベル、警戒レベルというのを説明しているページです。で、避難指示警戒レベル4が出たら必ず避難しましょうということで、書かれています。で、その下にその避難の緊急性避難のレベルが書いてありますが、警戒レベル4までには必ず避難しましょうと書いています。で、その下に災害時によく使う言葉が、タガログ語で説明しています。注意報、警報、特別警報、緊急地震速報。これは地震ですけれども、そういった言葉をよく耳にすると思いますので、ぜひ知っておいてください。では、タガログ語でお願いします。Hi, maraming salamat, Rika. Ngayon pong araw na ito, tatalakayin po namin yung tungkol sa tsuyu o yung tinatawag na panahon ng tag-ulan o ame, yun pong panahon kung kailan nagkakaroon tayo ng malalakas na bagyo, at saka ang netsusyo o yun pong tinatawag na heat stroke. Sa unang bahagi po, makikita po natin ng isang libro kung saan tinatalakay po yung tungkol sa gabay para maiwasan ng sakuna ng mga bata at magulang. Ito po yung nilabas nilang guidebook nung nakaraang taon. Ngunit ngayong taon, in-update po nila ito. No? May pagbabago po sa librong ito. Ngayon po mababasa na sa iba't ibang lengguwahe. At dito po sa particular na litratong ito, ipinakikita po namin ito sa salitang Tagalog. Sa loob po nito, nakasulat yung tungkol sa sakuna ng hangin at baha at saka sakuna ng lupa. Yun po yung madalas mangyari dito kapag malakas ang ulan, pagka magkakaroon ng bagyo. Kaya po pinapakita dito kung paano po tayo makakaiwas sa mga sakunang ganito. Nasa 5 level po ang ating paglilikas o yun pong tinatawag nilang warning at saka yung tinatawag po nilang mga panahon na para lumikas. Ang bilang 5 sa pinakamataas, ang ibig po sabihin nito, kailangan ng umalis agad sa tinitirahan upang makaiwas sa tiyak na sakuna. Bilang 4, yun po yung utos lamang ng paglikas. Bilang 3, yun po yung paglikas ng mga matatanda. Bilang 2, pag-iingat sa malakas na ulan kung tayo nasa loob lamang ng pamamahay. At saka bilang ng 1, bilang impormasyon lang po para sa lahat, para ipaalam na
mayroong malakas na bagyong darating. Sa ibaba naman po, may mga nakatalang salita na madalas po nating gamitin tungkol sa sakuna. Ito po yung payo na mag-ingat o yung chuiho, babala, keiho, espesyal na babala o yung tokubetsu keiho, at saka maagang babala sa lindol o yung tinatawag na kinkyu jishin keiho para sa lindol. ありがとうございます。この、防災ガイドブックはこの他にも、風水台風大雨だけではなく地震とか津波とかそういった他の災害のことも書かれています。でこれは兵庫県国際交流協会のホームページからダウンロードができますので、ぜひダウンロードして手元に置いておいてください。それからですね、次にもう一つご紹介したいのが防災カード。これは、神戸国際コミュニティセンターが作っているものです。でこれ、ちょっと印刷したものがここにあるんですけど、で折りたたんで持ち歩けるぐらいのサイズですね。でここにも、いろいろな、災害の情報であるとか、相談窓口、それから、いろいろな連絡方法とか緊急速報メールとか、そういった情報も載っています。でこれも、神戸国際コミュニティセンターのページからダウンロードができるようになっていますので、ぜひダウンロードしてお手元に置いてください。これも、いろんな国の言語、フィリピノ語、タイ語、ベトナム語、あともちろん英語、中国語等もあります。はい、でこの中にも、大雨、台風に関することも載っています。で先ほど説明があった警戒レベル5、4、3とさっき説明していただいた情報も、いろんな言語で載っていますのでご確認ください。はい。それでですね、さっき警報注意報という言葉を説明していただいたんですけれども、警報が出た時、学校、小学校、中学校、高校もそうですね、お休みになったり、学校始まる時間が遅くなったりすることがあります。でそれをこれ、AWEP が作った学校に関するガイドブックなんですけれども、ここにも載せているんですが、そのことをちょっと、タガログ語で説明していただきます。はい、お願いします。Marami pong katulad namin na mga dayuhan dito sa bansang Hapon ang hindi nakakaalam kung ano po yung mga babala na sinasabi sa ating mga telebisyon, sa radyo, o kaya naman tungkol dun sa may mga announcement na sinasabi sa ating mga distrito. Ngayon po, gusto naming ipaalam sa inyo kung ano-ano po ang ibig sabihin nito patungkol po sa mga mag-aaral natin o yung mga estudyanteng pumapasok sa pang-araw-araw. Una po, yung tinatawag nilang keiho o yung warning, at saka yung chuiho o yung tinatawag na advisory, babala lamang sa panahon ng lindol, bagyo at iba pang sakuna. Para sa mga nag-aaral sa elementarya, junior high school at saka high school at saka sa kolehiyo, ito po yung panuntunan para sa mga announcement na binibigay sa atin sa television, sa radyo at saka sa ating distrito. Una, kung lubhang masama ang panahon, panoorin ng television o makinig sa radyo upang makasiguro ng kaligtasan ng ating mga anak. Maaari rin tumawag sa numero na ichi-ichi na para o 117 para sa bagong balita o kalagayan ng panahon. Kapag mayroong keiho sa ating rehiyon, gaya kunwari nandito po sa Kobe area o sa Hyogo area,
nakatala na po agad yun sa bawat eskwelahan na kapag may lumabas na keho, siguradong ang mga bata ay hindi papapasukin sa oras na yun kung sa tingin ng ating pangaparalan ay panganib para sa mga bata. Nilalagay po nila yung oras, sinasabi po yung oras kung kailan po sila papasok at kung hindi pa dapat pumasok. Mahigit na ipinagbibili na manatili lamang ang bata sa loob ng bahay kung mayroong tinatawag na keho. Ngayon, kasama po doon sa keho, sinasabi po doon sa ating mga paaralan kung ito po'y makakansela sa oras na itinalaga. Kadalasan po ay hindi na nakakansela dahil sa sama ng panahon. Yun po, aantayin po natin yun kung kailan sasabihin na nakansela na ang tinatawag na keho at bumaba na sa salitang chuwiho o warning. Pag bumaba na po sa chuwiho at ang mga bata ay nasa loob lang ng pamamahay kahit hindi na po pumasok. Ngunit kung nasa eskwelahan na po sila at lumabas po ang keho, hindi na rin po sila pwede lumabas at ang mga magulang ay hinihikayat na sunduin ang mga ito. At sa iba pang mga sakuna, lagi pong sinasabi ng ating mga radyo, telebisyon na mas maigi pang manatili sa loob ng pamamahay at maghintay kung ano man ang mga tinatawag na advisory o mga tala galing sa ating mga telebisyon, radyo at saka sa ating sariling, kung mayroon po kayong katulad ko, may Mima Morome na application, sasabihin po doon kung ang bata ay hindi na kailangan pumasok dahil sa lindol, dahil sa iba pang sakuna. Mangyari lamang po na manatili nakaantabay sa radyo, television at saka sa inyong sariling application para sa mga balita ng inyong mga eskwelahan panapasukan. ありがとうございます。ありがとうございます。警報ができた時のその学校の、学校行くのか行かないのかは割と学校ごとにも少しルールが違ったりするので、今はさっき言った見守る目とか、神戸市だとスグールというアプリ、スグールあります。それでお知らせが来たりしますので、そうですね。そうですね。早めにいつも来てるよね。はい、してください。はい。では次にですね、今日は次に熱中症のお話を少しします。熱中症はこの5月の終わりぐらいから6月、7月、8月も暑くなるにつれて毎年増えています。で、先ほど神戸市のホームページを見ましたら、2022年中、4月下旬から10月までの間に、神戸市内では786名の方が救急搬送されているそうです。なので、そろそろもう増えていく時期ですので、気をつけてください。で、熱中症になると、どんな症状が出るかというと、まず軽いうちはめまいや立ちくらみとか汗がすごい出たり、逆に汗が出なかったりで、だんだん重くなると頭が痛くなる、気持ち悪くて吐き気がする、とってもだるくなる。で、さらに重くなるともう意識が朦朧として、あと痙攣が起きたり、とっても体温が高くなったりということがあります。まずそこまでちょっと説明していただけますか。はい。Napakahalaga pong malaman kung ano ang tinatawag na netsusyo. Yun po yung tinatawag na heat stroke kung sa amin pong salita. Heat stroke po siya na nangyayari po sa lahat ng tao, lalo na po ngayong panahon na ito. Ngayon, ano-ano raw po ba yung mga tinatawag na sintomas ng netsusyo o yung heat stroke? Una po, pag ito'y magaan pa lamang, ang nararamdaman po ng isang tao ay yung pagkahilo, hindi na po makatayo, o kaya naman po yung pawis hindi tumitigil. Pagka ito po'y tumaas na sa level na nasa panggitna na pong level, iyan na po yung masakit ang ulo natin, yung para po tayo nasusuka, para pong mabigat ang katawan, at saka po kung talagang ito ay malala na,
nakakaramdam po tayo ng paano ba sasabihin yun? Yung kairen po na sinasabi, yung parang nangingisay. Tapos po, mataas ang ating temperatura para tayong may lagnat na mataas. Hindi po tayo makalakad ng diretsyo. At saka po, hindi na po tayo ang tawag nito po, hindi maka-recognize ng kahit ano. Ibig po sabihin, nawawala na tayo sa sarili natin. Yun po yung mga dapat nating tandaan na simptomas para tayo mag-ingat sa tinatawag nilang heat stroke. はい、ありがとうございます。で、神戸市も熱中症対策のポスターを作っていたりですね、気をつけましょうということを呼びかけています。で、こまめな水分補給とお水を少しずつこまめに飲むということと、あと、暑さを我慢しない、暑さを避けるっていうことを、呼びかけています。で、今年も、4月26日からすでに始まっているんですが、熱中症警報アラート、ごめんなさい、熱中症警戒アラートという、熱中症、今日は熱中症にとてもなりやすい日ですよっていうお知らせが発表されています。これは環境省、気象庁から発表されているんですけど、このアラートが発表された日は特に気をつけましょうということです。で、このアラートが出た時には特にできるだけ外には出ない。で、昼も夜もエアコンなどで部屋の温度を下げる。で、少しずつ何回も水分やお水やお茶を飲む。で、外で運動はしないということを特に気をつけてください。これは、熱中症警戒アラートは環境省の LINE 公式アカウントがありまして、そこでアラートが出ているかも確認できますし、天気予報とかテレビ、ラジオ等でも情報が出されます。お願いします。はい。Gaya po na nabanggit ni Rika, meron pong lumabas galing sa ating Ministry of Weather and Climate tungkol sa tinatawag na nitsusyo dahil po sinasabing itong panahon na to ay mas mataas ang ating tsansa na magkaroon ng nitsusyo para sa pang-araw-araw nating ginagawa dahil po sa sobrang init sa pagpapalit ng panahon. Kaya po naglabas sila ng tinatawag na alert na po pwede nyo pong i-access gamit ang line account. At sa kabutihang palad, meron pong nakasulat na English, meron pong sa salitang Ingles at saka sa iba pang lengguwahe. Wala pa pong Tagalog, pero Ingles pwede po ninyong mabasa. Ito po ay napakadaling gamitin. I-add lang po sila bilang friend para sa inyong line account at makikita po ninyo sa araw na yun kung sasabihin nito na ang araw ngayon ay mataas ang tsansa na magkaroon ng heat stroke, dapat po natin itong antabayanan at sundin ng mga tinatawag na mga binibigay nilang payo gaya ng kailangan daw po mas madalas tayong nasa loob o nandun sa lugar na hindi masyadong tinatamaan ng araw. Pangalawa, gagamit daw po tayo na tinatawag na air conditioner o babaan daw po natin ng temperatura sa ating kwarto para po hindi tayo magkaroon ng tinatawag na heat stroke. Pangatlo, uminom daw tayo ng tubig o para sa iba o para sa iba naman gumagamit ng tinatawag na sports drink. Pakunti-kunti po para po tayo ma-replenish lang po yung tinatawag na tubig na nawawala sa ating katawan. At pang-apat, yun pong tinatawag na kung maiiwasan lang daw po natin na gumawa o maglaro ng sports sa labas ng ating bahay, mas mabuting yun ang gawin kaysa sa magkaroon tayo ng heat stroke.
ありがとうございます。ありがとうございます。はい、6月は小学校中学校で運動会や体育祭の季節ですし、そういう時に熱中症にならないように、気をつけて楽しく過ごしてほしいですね。はい。なんか大雨とか台風とか熱中症とか気をつけなくてはいけないことがいろいろありますが、最後に、一つ楽しいお知らせをさせていただきたいと思います。アウェップで毎月おしゃべりの集いという誰でもウェルカムな集まりをしているんですが、6月は、クッキングちょっとスペシャルな企画をします。お弁当をみんなで作ろうという会です。で、管理栄養士というのは英語でダイエティシャン。そう、registered dietitian ですね。管理栄養士の方に来ていただいて、お弁当どのぐらいの量を入れたらいいのかとか、栄養的に何を入れたらいいか。あとやっぱり6月ですし、食中毒の心配もあります。そういう、食べ物が悪くならない工夫、そういったことも教えていただきながら、みんなで、お弁当を作ってみようと思っていますので、興味のある方はぜひご参加ください。申し込みはアウェップの方に、メールか電話かご連絡をいただければと思います。6月17日土曜日の、午後1時半から4時まで。で、場所は高取コミュニティセンターの1階のキッチンでします。アウェップの電話番号は 078-734-3633 です。では、タガログ語でもお願いします。maraming salamat, Rika. At panahon na naman po para sa ating tinatawag na Oshaberi no Tsudoy, kung saan nagtatalakay tayo ng kung ano-anong bagay na mga makakatulong para sa ating pang-araw-araw na kabuhayan, pang-araw-araw na pag-aaral, para sa lahat. Wala pong pinipiling ika nga tao, bata, matanda, Pilipino ka, isa kang Hapon, isa kang Indonesian, Vietnamese, kahit sino po, welcome po sa araw na yan. Ito pong araw na ito nagaganapin sa Hunyo, 17 ng Hunyo, ay isang espesyal na Oshaberi no Tsudoy. Bakit po? Kasi po, dyan po gagawin yung tinatawag na obento, kung familiar po kayo sa mga nanay na mahilig gumawa ng obento para sa anak o kinakailangan gumawa ng obento para sa anak. Ito po yung tsansa ninyo para gumawa kasabay namin para sa simple at madaling gawing obento. Ito po'y dadaluhan ng ating isang rehistradong dietitian na magtuturo sa atin kung ano ang dapat na iluto para hindi madaling masira. Dahil po Hunyo ngayon, madali po masira ang pagkain dahil sobrang init. So, kung ano po yung madaling iluto na hindi masisira at saka po maiiwasan yung tinatawag kanina, sabi ni Rika, na poison sa pagkain dahil po itong panahon na to, dahil masyadong mainit, marami pong nasisira at kadalasan doon po nagsisimula yung tinatawag na poison o lason galing sa pagkain. Para po maiwasan to, nag-imbita tayo ng isang rehistradong dietitian upang tulungan tayo mag-isip kung anong maluluto sa ating mga anak para ito'y ma-enjoy nila at tungkol po naman sa tinatawag na EO balance o tinatawag na balancing pagkain para sa ating mga anak, para sa kalusugan ng ating mga anak. Ituturo din po sa atin yun sa araw na yun. Kaya po iniimbitahan po namin kayong lahat na dumalo at sabayan kami sa isang masayang pagluluto sa araw na ito. At tumawag lamang po sa AWEP sa bilang 078-734-3633 para sa inyong
pag-a-apply. At kung gusto po ninyo sumama, tumawag lang po kayo dyan. Maraming salamat po. はい。参加費は無料です。 Murio, libre po ito. Wala pong gagastusin. Dalhin nyo lang pong inyong mga apron. そうですね。 Apron mo, tikiteください。そうですね。できるだけ安い材料で美味しく作るものをメニューをちょっとお母さんにとってもいいです。考えていますので、ぜひご参加ください。はい。ではなんか今日はちょっと盛りだくさんでしたが、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。FM YY